пароход. Шупашкар тӗлне ҫитсессӗн чӑтаймарӗ, тӳсеймерӗ, кӑшкӑртса ячӗ. Пӗр тӗлтрен ҫӗлетӗп, тепӗр тӗлтрен ҫӗтӗлет. Тӗлӗнмелле. Ӑмӑтрӑн улать Антунский проход. Туррӑн ӑнать, ай! Ай, Турринский проход. Ик-виҫ хут пуҫлатӑп ҫӗлеме. Кашнинчех пӳрнене йӗппе шӑтаратӑп. Эй, тӗлӗнмелле ҫак, хӑй пӗчӗк ҫеҫ, ҫапах пӳрнене ыраттарать. Анатран улӑхать Антонский проход. Турӑн анать Туринский проход. Здравствуй, хозяин! А, ха, Сӑраус хозяин. Кур-ха, мӗн шут тытнӑ вӑл, кӗнекемен сӑра ыйтать. Кам пӳртӗнче тӑратӑн эс кӗнекемен сӑра ыйтма? Ты чава, чава лаешься, а? Лайӑххине ыйтать тата. Куратта? Да ты что, ни с того ни с сего драться собираешься, что ли? Караул, караул, хам килте хама пӗтме пуҫларӗ. Тин пӗлтӗм, купца-ҫке ку, эп ӑна хам пек ухмах тесе. Ара, малтан чиперех сӑра ыйтнӑ пек туйӑнчӗ. Ты каҫарах хӑй. Пожалуйста. Ара, эп пӗлмен. А, ты, ты Мӗн калас ку шампана? Чӑваш вырӑсла эп пӗлмест, чӑвашла вӑл пӗлмест. Эх, хам хӗрсене хаҫат вуласа паратӑп тетӗп. А ты, ты... Эй, ты чего? Чего тыкаешь? Али мало? Ай-яй-яй-яй-яй, чава, чава тет. Чавса пӑрахасшӑн-и ку мана? Эй, туррӑн турӑ ывӑлӗ, каҫарсам мана ҫылӑхлӑ ҫынна. Ма кӗнӗ-ха ку ман пата? Йӗппе чана. Ты мӗн ыйтах-ха эс? Ара, эп пӗлмен. А, ты, ты, а, ты. Эй, ухмахпа тем тепӗр тесен тем калаҫмалли пур, тӑрсан-тӑрсан кайӗ хӑех. Балбес. Хо, ху пӗлместӗн эс нимӗн те. Дурак. А, эс вара тукмак. Ну, Василий Иванович, брось дурачиться, а? Ай-ай, ай-ай, ӑҫтан пӗлет ку ман ята? Василий Иванович, проводи-ка меня до Алексея Ивановича. Ара, Петӗрсем ӑҫта пурӑнать тесе ыйтать-ҫке ку. Мӗне-и? Хӑмла, хӑмла хуҫи-и? А? Ара, хӑмла, хӑмла, татан, татан, кайран ӗҫен. Хӑмла хуҫи тет. А, а, да, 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 вот еле догадался, а? Мӗн, Алексей Иванович ҫуккӑ вӑл. Чего? Ҫуккӑ тетӗп, ҫуккӑ, вилех вӑл. Чего? Ара, вилех вӑл тетӗп, вилех вӑл, масар ҫине каях вӑл. А? Ара, вилех вӑл тетӗп. Чего, чего? Ара, чавсах, чавсах пытартӑмӑр. Ара, вилех вӑл тетӗп, вилех вӑл, ва, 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 вилех вӑл, ва, ва, ва. Ура тӑсса выртах вӑл, ва. Помер, значит. Помра, помра, помра. А ун вырӑнне халь Петр Алексеевича хӑмла, хӑмла хуҫи. А, Петр Алексеевич, сын его, а? А, Петр... О, Петр Алексеевич, а, Петр Алексеевич сымысым, ав ҫавӑнта пурӑнаҫҫӗ, ав ҫавӑнта. А, где сосна? Сысна. Ә, сысна мар вӑл, качака эс ку сысна. Ав ҫавӑнта тетӗп, крайнё, крайнё. А, Крайнепа юнашар из колодцем тӗрметер. Мӑкӑльти, макӑльти, мӑкӑльти, макӑльти тӑрӑкӑм. Шӗтӗрне кӗмеретӗм вырӑсла хапха веҫ унта. А, крайний дом. Вот, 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 крайне, крайне. Спасибо, Василий Иванович. А? Сӑпсасах тӑр вӗник сулсӑра тӳрленнӗ. Ҫавах. А, ҫавах, ҫавах тухса кай хӑвӑртрах. Ну и потешный ты, а? Честный, честный, питӗ честный. Кайӑсӑн тем тумалла ман санпа. Ай-ай, пулать вӗт тӗнчере этем. Ҫын чӑвашла та пӗлмест те ҫын-и вӑл? Хӑмла хуҫи тет тата хӑйне хӑй.